Nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu Burundi aganutse kuri uyu wa 24 Munyonyo avuye mu gihugu ca Angola, aho yari yitavye inama ihuza abakuru b'ibihugu bo mu karere, aho bariko biga ibijanye n'amahoro n'umutekano mu karere k'ubuseruko bw'igihugu ca Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Iyo nama yari irongowe n'umukuru w'igihugu ca Angola, ikaba yari yitabwe n'umukuru w'igihugu c'u Burundi ari kumwe n'umukuru w'igihugu ca Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, umuhuza yagenywe n'umuryango wa Afrika y'ubuseruko, eka n'intumwa ya Perezida Paul Kagame w'igihugu c'u Rwanda. Iyo nama ikaba yariko yiga ikirangamisi cishigwa mu ngiro ry'ivyo biyemeje mu gufasha ico gihugu kugarukana amahoro n'umutekano, ibyo bise processus de Luanda na processus de Nairobi, isanzwe yegukira akarere ka Afrika y'ubuseruko. Bikuru bikuru mu byo bumvikanye harimwo guhagarika burundu intambara mu gihugu ca Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ico bise cessez-le-feu itegerezwa kuzotangura kuri uyu wa 25 Munyonyo igihe c'isaha 12 z'umugoroba. Abakuru b'ibihugu bakaba bafunditse yuko umugwi uwo ari wo wose urwana utazokubahiriza icyo bafunditse, na cane cane umugwi M23 udashize ibigwanisho hasi kuri iyo tariki ya 25 Munyonyo igihe c'isaha 12 z'umugoroba, ko ingabo zegukira Afrika y'ubuseruko zizohasha bimwe biboneka abo bose batazovyubahiriza. Abakuru b'ibihugu bakaba bihaye ihangiro ryo kubandanya kurungika inteko ziva mu bihugu bya Afrika y'ubuseruko kugira ngo bashigikire igisirikare ca Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Iyo nama y'abakuru b'ibihugu ikaba kandi yasavye ishimitse ko atawohirahira ngo yongere gushigikira, haba mu vya politike canke mu vya gisirikare, uwo mugwi M23. Iyindi tariki ihambaye bumvikanye ko ni ya 28 Munyonyo, aho ibiganiro hagati y'imigwi igwana muri ico gice ca Kongo izohurira hamwe mu biganiro bizoba bihagarikiwe n'umuhuza yagenywe na Afrika y'ubuseruko, wahoze ari perezida wa Repubulika ya Kenya Uhuru Kenyatta. Bikaba vyitezwe ko umukuru w'igihugu cacu Burundi azobihagararira ku rwego rwa Afrika y'ubuseruko nk'ubusanzwe ayirongoye. Muri iyo nama nyene bongeye barakeza nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu ku twigoro tudasanzwe igihugu c'u Burundi n'akarere ka Afrika y'ubuseruko asanzwe arongoye biriko birakora mu kugarukana amahoro n'umutekano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Hisunzwe ivyavuye mu nama y'abarongoye inzego zo kwivuna abansi bo mu karere yabereye i Bujumbura ku igenekerezo rya 8 Munyonyo, basabye yuko MONUSCO ifadikanije n'ingabo zo mu karere hamwe n'ingabo z'igihugu ca Kongo ko bazofasha mu kwegeraniriza hamwe abagwanyi ba M23, ico bise cantonnement. Ibyo bikaba bizokorwa mu maguru masha mu gihe bazoba bubahirije ibyo bafunditse. Imbere yo gusozera iyo nama, abakuru b'ibihugu bateye akamo bashize hamwe inguvu, bahamagarira amakungu guhaguruka gushigikira no gutabara abanyekongo ibihumbi n'ibihumbi bateshejwe izabo n'izo ntambara. Mu gukurikirana ishirwa mu ngiro ry'ibyo bafunditse byose, harategekanijwe inama idasanzwe izobera i Bujumbura kugira ngo barabire hamwe ishirwa mu ngiro ry'ibyo biyemeje, amatariki akaba azomenyeshwa hanyuma. Inyuma y'uwo mubonano w'abakuru b'ibihugu bo mu karere, n'icubahiro umukuru w'igihugu cacu Burundi yarabonanye na mugenzi we wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu mwiherero, bakaba baganiriye ku bijanye n'imigenderanire iri hagati y'ibihugu vyabo. Igihugu ca Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kikaba ari igihugu kibanyi kandi kivukanye.